Krásný den, vážení přátelé. Dnes si řekneme pár slov o výrobku z portfolia společnosti Dactona International Limited, který se jmenuje Gonsin. Takže čajík Gonsin, to je taký základ. My mu hovoríme taký malý buldozer, ktorý pošleme do tela a ten vlastne vytláča všetky toxíny z tela von. Všeobecne výrobky spoločnosti doktorky Nona fungujú tak, že napomáhajú vylučovať toxické látky z tela von a to hlavne cez pokožku. Vznikajú pritom tzv. Reverzné reakcie a najsilnejšie sú práve pri tomto čajíku. Takže keď je niektorý organizmus znečistený, tak môže takúto reverznú reakciu očakávať. Chceme vás len upozorniť, že sa toho nemusíte báť. Práve naopak, buďte radi, tá archabaktéria a zmes bylín našli problém vo vašom tele a vylučujú ich najkratším možným spôsobom z tela von a to je práve cez pokožku. Nebojte sa, keď počas pitia tohto čaju sa vám môže trošku meniť farba moču až do zeleného. Nie je to opäť problém. Takisto môžete mať také krátke návaly zimnice, jemné bolesti hlavy, alebo sa vám prejavia bolesti alebo boľavé stavy nejakého problému zdravotného z minulosti, nejaký boľavý klb. Áno, archabaktéria dokáže objaviť aj takéto problémy, o ktorých vy si myslíte, že to už problém nie je a začne ich naprávať, to znamená reštrukturalizovať poškodenú DNA, pretože toto archabaktéria dokáže. No a týmto čajíkom vlastne naozaj preplachujete každý jeden orgán. Komplet celé telo, vnútorné orgány. Já bych tomu výrobku řekl asi toto, že to je spíš čínská kůra detoxikační, kterou používám ve všech svých detoxikačních receptech jako nedílnou součást detoxikace. Tady bych dal pozor možná na jednu věc, lidé to neumí používat, ředit a užívat. Proto doporučuji, v případě, že o to budete mít zájem, nás kontaktovat, vám poradíme, jak se s tím vůbec zachází, ať to má efektivitu a opravdu to má dělat to, co má. A další, nebo jednu z dalších věcí bych rád zdůraznil, že ten Gonsin je v podstatě opravdu mezibuněčný čistič, což se nezdá, jsou na to i vědecké práce, které se dají lehce dohledat na internetu, ale v angličtině. A co bych ještě k tomu řekl, a to je určitě taky důležité, že ta kůra, která se z toho udělá, nebo respektive ten obsah těch bylin, co to obsahuje, každý ten sáček, se dá využít ještě jinými způsoby, například jako hnojivo. A všechno z toho se dá použít. A co bych ještě rád zdůraznil, pokud já mohu doporučit ze své praxe, to je cvičení 7 Tibeťanů, nebo i jiné druhy cviků, o kterých tady teď dneska nebudeme mluvit, ale v kombinaci s detoxem, s touto čajovou kůrou a se cvičením dochází k ještě většímu vyplavení toxinů z těla a ještě zvýšení účinku celé té kúry. Ja by som ešte chcel dodať, že sa dá naozaj využiť bez zbytku do dôsledku, pretože sa luhuje až 3-krát. Z tohto balíčka vieme vyluhovať 60 litrov čaju, to máte 240 porcií kvalitného detoxikačného regeneračného prostriedku a posilňujúceho. Dokážete s ním znižovať napríklad krvný tlak, keď ho pijete horúci, zvyšovať krvný tlak, keď ho pijete studený. No. O tom, že čistí vnútorné prostredie, sme už rozprávali, čistí a regeneruje obličky, no, pri problémoch s kameňmi v obličkách, s pieskom a podobne, nánosmi. A keď už ho luhujete, hovorím 3-krát, ešte stále ten obsah nevyhadzovať. Nechať ho, použiť ho napríklad pri boľavých klboch, pri opuchnutých alebo boľavých očiach. Jemne ho navlhčiť a takýto použitý sáčok si na to boľavé oko alebo ten boľavý problém, lakeť a tak ďalej priložiť. Alebo viete použiť ten obsah tak, že tú vysušenú zmes použijete do polievok, do šalátov a podobne. To znamená ešte do stravy. Môžete to dávať psíkom. Sami uvidíte potom, koľko energie tí psíci budú mať. No. Další informace na našich webových stránkách, jak na Slovensku, tak i v České republice. Najdete nás na Facebooku, můžete nám napsat tedy jak e-mail, tak i se nás kontaktovat přes Messenger, přes Facebook a jinak samozřejmě ideální je nás navštívit na nějaké naší přednášce
a zeptat se osobně na to, co vás zajímá. Mějte se pěkně, Dovidenia. děkujeme za pozornost.